Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والتقى. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus musala, Bapak Ibu tiang, adik-adik sekalian, jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah, tebareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini mau kita hadir bareng-bareng majelis taklim. Mula sekenean apa gawe pe? Tindoq mata TV. Ha, jae mata TV kan ni? Hah? Apalagi rumin naraq film layangan putus kenarana. Eh, girang no mantu kate. Alhamdulillah pada malam hari ini mau kita bareng-bareng taek tiba musala. Apa gawen te? Tebareng-bareng tokol semenda nengerang pengajian, nengerang nasihat-nasihat agama. Ini pegoyan si luar biasa. Lueq dengan leq kubur sino melet teidupang malik isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa meletangna? Meletna ndeq apa nagin melet gen tindoq leq petindoqanne si bagus, ndeq. Ndeq apa na melet agana mauq kepeng lueq, ndeq. Laguqan meletna hadir majelis taklim. Kenapa? Papa Noah ninggal dunia, penggitaqan laguqan ngumbe beleq pahala dengan si girang lalo ngaji. Nah, maka pada malam hari ini, oh, ite bareng-bareng. Mula jaq laeq leq maulid sino bejanji tiang gen dateng. Laguqan tiang mohon maaf sedalam-dalamna, araq panggilan mendadak be leman Jakarta. Halo, tanah Jakarta. Nah, makanya tembayar otang te sini. Oh, ite bareng-bareng, mudah-mudahan kehadiran te tercatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke, bareng-bareng salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Siaran dengan baca salawat. Araq leq kitab At-Tazkirah fi Dzikri Alamil Akhirah aran kitabna, karangan Imam Al-Qurtubi. Jelasanna, araq dakuan leq sopoq kelem dengan sino nina. Ngimpi melet, ngimpi bedait kance anakne si wah ninggal dunia. Anakne sini jeneng inges. Nina. Kamu nama gagah arane. Puna nina inges. Ina, dakuan melet na bedait. Bedait tetu. Masya Allah, tabarakallah. Targetne luar biasa. Ternyata anakne sino kenyekene tepanggang leq api neraka. Nina panggang anakne leq api neraka. Amun jagung tepanggang jemai. Oh, itengaken kan. Mun jagung, manusia tepanggang jemai, sakit luar biasa. Setelah itu ternyata ngelapor tiba Tuan Syekh. Tuan Syekh, anak kana serem lalo, daitku anakku kenyekene tersiksa dalam api neraka. Ah, setelah itu tetu ke tetu. Setelah itu Tuan Syekh sine melet nadakuan, oh, nah, mau nang aja kah? Melet aku belait endah kanca anak dan mudah-mudahan aku berada dalam mimpi. Ternyata tetu. Mare jemaq kelemna Tuan Syekh sine ngimpi. Apa impina? Bedait kance dengan anak dengan sino, suan ninggal dunia. Masya Allah, tabarakallah. Ternyata daitna si Tuan Syekh sine je beda. Amunna dengan toaqna gitaqna dalam kubur je bebeaq sino, kenyekena tesiksa dalam kubur. Ternyata leq dalam mimpi Tuan Syekh ino jana dengan sine kenyekena, tokol mesra leq paranan leq kursi si bagus luar biasa. Ngimpi ya. Dengan ngimpi katoan, saya pe ngana katoan, saya pe kanak nina ngana. Oh, tiang sine dakuan sebutan. Tiang sine ngana nyebutna, tiang sine anak lengan dengan si bekatoan leq pelungguh. Yuh, kanso rubin ja inan epe ngitaq epe dalam keadaan tesiksa. Nggih. Laguqan ternyata kumbeqna ampoq kami sine, aku sine burung jeraq tesiksa. Ternyata ngoneq araq dengan liwat leq kubur kami. Tegana liwat dengan sine lawat ya. Hadiahangna bacaan sekeq solawat tipe dengan siwan ninggal dunia. Tegana hadiahang 500 dengan kenyekena tesiksa siq Allah Ta'ala leq dalam kubur sino. Jeraq tesiksa. Kenapa? Berkat hadiah solawat lengan dengan si baca solawat, si masih hidup untuk dengan siwan ninggal dunia. No, sekeq solawat sino tuh dengan si dalam kubur bau dapaan teselamatin. Kenapa? Karena kita baca solawat. No, maka mudah-mudahan kita selapuqta mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Nah, jadi pelajaran Isra Mi'raj ini pelajaran si luar biasa. Hebat. Weh, mau te pelajaran ni Isra Mi'raj sini. Tahu te barang-barang, barang Isra Mi'raj perjalanan baginda Rasul leq waktu kekelem. Kekelem perjalanan baginda Nabi. Jadi tegahna kekelem sini, masya Allah, tabarakallah. Lanjutanna kan ayat sini, linuriyahu min ayatina. Itagana gitaq dakuan si baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj sino agan netep penggitaang si Allah Ta'ala ayat-ayat Allah Ta'ala. Apa kenana ayat-ayat Allah Ta'ala? Ndeq so kenana Al-Fatihah, ndeq. Laguqan maksudna tegana Isra Mi'raj baginda Nabi sino banyak kejadian-kejadian aneh. Si gitaq nai si baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam tegehna Isra Mi'raj sino. Macam gitaqne si baginda Nabi. Di antarana gitaqna dalam kitab-kitab sino jelasangna araq dengan gitaqna. Wih, dakuan ia ngerameq diriqna. Apa bahasanta ngerameq? Oh, pada bahasanta toyan deh. Nah, jadi ampun maaf nih, ini tetap bahasa halus. Ini bahasa toya, ente mek ngana. Jadi azabnya dengan sini. Dakuan tegana gitaq, ya girangna, beketoan baginda Nabi. Jibril, sai sino. Dengan si ternyata gagah sina minaqna si Allah Ta'ala, kan tiba-tiba kerameqna diriqna. Sai sino wahai Jibril? Oh, kata baginda Rasul, iya wah dengan sino si girang minaq dengan, girang gosipin dengan. Oh, dia girang ibu-ibu. Nih, ibu-ibu girang begosip. Si nina-nina nah. Wah, hati-hati. Jemaq leq akhirat dakuan dengan sino pinaangne ya kulit si Allah Ta'ala. Jenang nginges. Laguan kerameqne diri. Oh, hati-hati dengan si girang begosip. Enda macam-macam. Mun si mama aja nene girang begosip gana. Paling kita mama aja enggak-enggakne teraosang. Kadi-kadi dah. Diulaq lueq raos tuh. Umurna nina aja macam. Gitaq batur bekelambi baru. Wih, macam ongkatne begosip. Coba gitaq semamaqne pegoyane sana ngene ono, kelambine aja satak seket ngene ono dengan. Belurang su dengan mele ni ya pen semama. Song ide repot. Araq dengan dah batur ne meli HP bali baru. Song ye sakit otak kali bali. La ilaha illallah, ngapain begitu? Amun araq semeton jarinte keluargante mauq nikmat, kah te berniat mudah-mudahan oh kue nak ku becat mauq nikmat sino. Ini jende begosip ya. Sipin ne batur. Hati-hati Bapak Ibu tiang. Jadi pelajaran Isra Mi'raj sino gitaqne siq baginda Nabi, tetu-tetune gitaq siq baginda Nabi. Ndeq aja-aja. Sehingga pelajaran sino badaq ite tegehne uleq baginda Rasul lengan Isra Mi'raj sino, ternyata pembadaq lengan baginda Nabi, ite mun teidup leq dunie ndeq girang begosip. Kan jemaq puase ite jemaq nih. Puase Ramadan. Girang ite puase? Girang ape ndeq girang? Puase sampai Zohor atau puase sampai Asar? Oh, Maghrib, alhamdulillah. Araq itu beketoan ya. Ustaz, ngene. Beketoan ngene. Masa bebeaq ini je kanggo ne bebuka wah Zohor? Kan araq adik-adik te girang ne. Adik-adik sino kadang tegene puase sino kadang lengan subuh sampai Zohor. Bebuka ya. Lengan Zohor lanjut sampai Asar puase. Asar bebuka manik. Maghrib, iya paling julunan jawat kurma sini. Beketoan ya Ustaz, ngene. Kan bebeaq sino je kanggo ne ngeno kune puase. Kan ite manusia endah ngene. Masa ite siq toaq ne tekanggo ngeno? Be, dengan ye beji. Kanggo mun anak-anak je kadang ite lah ngajari puase ngeno. Laguq mun ite siq toaq aja ne, wah lampau baleq doang. Ndeq kanggo gin macam-macam. No, puase sini masya Allah luar biasa. Nah, apa pelajarannya? Badaq nite dalam kitab At-Taqrirat As-Sadidah, dalam kitab Sunan Al-Firdaus. Ino araq riwayat. Kemudian dalam Sahih Imam Bukhari sekeq. Jadi enam lueq ini. Apa ngana? Khamsun yuftirnas shaim. Araq lime pepe. Si lime sini batalang pahale puase. Apa karena batalang pahale puase? Ndeq namuq pepe. Lelah doang mune, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atash. Dalam riwayat kitab Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Apa kenana? Puase ye jaqne. Laguq ndeq namuq pepe. Apa mauqne? Lapar kance haus. Nah, ndeq namuq pepe. Sai sino mbe si lime sino? Nih, pertama al-ghibah. Pertama, girang ngeraosin. Ini girang nih ibu-ibu ini. Ini pertama ini ibu-ibu girang. Ini depan lah, ipe puase. Laguq ndeq muq pepe. Kenapa? Girang begosip. Nah, girang maka jemaq mun tepuase sino, nah bagus-bagus si jaga raos te. Kanjeng siaran dengan puase sini sebutang nanti. Apa karena dalam kitab sino jelasang nah di antara pahala apa ibadah puase sino di antarana keutamaanna sumtuhu tasbih. Dengan si puase teduqne sino itung tasbih. Agun ndeq seteduq-teduq sini ne keruan. Maksudne ngeraos sini ne keruan kenana. Lamun tangan teh, weh, ngena ngoda. Ndak ke teduq. Puase ini dalam angan. Ndak ngono. Maksudne ngeraos sini ne keruan. Coang ya. Mak apa te puase? Kenapa? Ini perjalanan baginda Rasul badaq ite agan tebareng-bareng jauqang pegoyan-pegoyan sini ne keruan, nah, terutama ngeraosang sini dia iya. Coang jauh-jauh nih. Nah, agan ngumbe marasi berusi nah. Ino pelajaran mauq te. Jadi kita nah selalu anak kita nih si baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bagi anak Isra Mi'raj ini. Tidak ada kemudian surga kita anak si baginda Nabi. Kance penduduk-penduduk surga. Ha, neraka kita anak si baginda Rasul. Kance penduduk-penduduk neraka. Yang pun badaq ite mun ini ne gawe neraka. Ini ne gawe surga ngena baginda Nabi. Kenapa? Wah yaning surga, wah yaning neraka baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, angkaq ini pelajaran pertama. Badaq ni teliq Isra Mi'raj sino. Bagus-bagus sisin jaga. Hei. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Jadi nangke ini ite kenyekan teliq bulan Rajab. Persiapan menuju bulan suci Ramadan. Maka persiapan tena bagus. Maraq angkun dengan si main sepak bola. Taq kan? Pun babak penyisihan kelapuan main. Si hebat timne. Si setengah hebat. Si ceket, si ndeqne ceket, si lemah, si nyukup-nyukupin, milu ya main nih seperti apa arane? Leq pertama, babak apa arane? Babak penyisihan. Ite ke tege awal-awal puasa ini. Woi, kelem pertama terawih, alhamdulillah, full masjid, full musala. Kan ngeno? Si kuat imanne taek ya. Si nyukup-nyukupin imanne milu ya taek endah. Oh, setelah sino coba lihat. Amun wah babak penyisihan je, si kuat doang si gen menang. Oh, mun wah 10 kedua, gitaq kurang wah kadang sap ini. Apalagi mun wah tame perempat final araq empat dekoan si butame. Apalagi tame final araq dua, sekeq jari juara, si juara sekeq. Artinya apa? Oh, ternyata mun tebu umpamayang ya bulan suci Ramadan ngeno endah. 10 pertama, alhamdulillah aman. 10 kedua, ternyata kadang 10 kedua ini macam godaan. 10 ketelu, apalagi jarang dengan si sampai pecu 10 pertama sampai 10 ketelu. Jarang. Kadang alasannya, amun ibu-ibu, minaq jaje lebaran. Nih, araq ide minaq jaje lebaran? Silaq pinaq, wah. Laguq ndeq jari alasan, weh. Kan ndeq beteraweh. Aku lelah, minaq jaje lebaran. Ndeq ngono alasan. Araq alasan dengan, weh, kan ndeq beteraweh. Lah, paham lah, tele ite mite kelambi lebaran, gitu. Tuh, beli lebaran, anu, toko-toko anakne berari mite kelambi lebaran. Silaq, ndeq araq balaq ite mite kelambi lebaran. Laguqan ndeq lupaq mite pahala lebaran, pahalane, pahala puasa, ndaq? Nah, yuk, kenapa kita sampaikan begini? Ternyata ya ampun lueq dengan kalah isiq si ngeno-ngeno sino. Kenapa? Persiapan menuju bulan suci Ramadan ndeqne bagus. Persiapan ndeqne bagus. Coba ke dengan kadang si main sepak bola no. Coba persiapannya kadang bertahun-tahun siap. Padahal mainnya jana araq lima kali selesai. Tapi persiapannya bertahun-tahun. Wah, ya latihan ngono-ngono ya pun ceket, ya pun hebat, ya pun jadi juara. Nah, maka mun tebu umpamayang naq ngeno masih endah. Di bulan suci Ramadan sini Allah Ta'ala gen gitaq-gitaq, gen seleksi, sai kira-kira si gen bau jemaq, si gen jari la'allakum tattaqun, dengan si tetu-tetu bertakwa. Piran lengan tepersiapan Bapak Ibu tiang nengke lengan bulan Rajab tepersiapan. Apa tesiapang? Siapang keimanan. Mbe tesiapang? Nih Isra Mi'raj sini nguatang keimanan Bapak Ibu. Perjalanan Isra Mi'raj lengan Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, lengan Mekah sampai mbe? Sampai mbe? Palestina. Nggak dengan Madinah. Lengan Mekah sampai Palestina. Jauh perjalanannya, jauh. Jadi laeq dengan laeq sino tegekne perjalanan Palestina sampai perjalanan, Mekah sampai Palestina 3 bulan. Baru ne sampai 3 bulan, baru ne sampai. Baginda Nabi pira bulan? Sekelem, bahkan setengah kelem. Ya ampun, uleq-uleq baginda Rasulullah pengena dengan Quraisy ini. Lo ngono tagana cerita. Be, waduh. Aku Isra Mi'raj malam. Dengan beta. Nih, ya, tenang. Ayo, udah tenang. Nah, tenang. Ah, apa ngana baginda? Wah, aku Isra Mi'raj dengan be, dengan Mekah sampai Palestina. Ternyata dengan sino, lah ya jogang lo Muhammad sini ngena. Ku menata, nek ku sadu ngena. Masa setengah kelem bau ya nang Palestina dengan doang 3 bulan susah lah napun sampai. Laguqan ternyata ini pelajaran berharga. Apa artinya? Oh, amun kenti Allah bekemele ndeq naraq si mustahil. Kelam sino Allah bekemele baginda Rasul gen Isra Mi'raj, ndeqne mustahil. Semendaq dengan apa Mekah sampai Palestina, Allah si bekemele. Maka ini pelajaran keimanan si luar biasa. Angkun tenguatang iman te, percaya ite bahwa baginda Rasul tetu noaq Isra Mi'raj. Araq endah laeq dengan maran dirine Isra Mi'raj di Lombok. Saya rana no, tuh sambil dia no. Sama Bakri ngenarane tilah ke dengan no. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, parane dirine Isra Mi'raj sama Bakri ini. Mun araq dengan ngaku dirine jari nabi baru, wajib tidak percaya. Ndak percaya. Tuh kadang Indonesia ini naraq nabi baru, naraq doang pengikut, nah aneh. Nih, naraq doang pengikut. Lueq kadang tiang sebutne, no araq kadang itu di Jawa kan bega. Araq dengan ino pemain badminton. Orang ada badminton, bulu tangkis. Suwe-suwe jari nabi. Coba dengan jari nabi. Araq dagang-dagang bakso, suwe-suwe jari nabi. Ndak kira jamaah, araq ngawis-ngawis, suwe-suwe jari nabi. Ndak. Bende so te, apa arane, di apa te, kucilang ngawis, ndeq. Wayah meme le bale ndah, pengarat le bale ndah. Ye ngawis, bende anges sampi, lagu sampi dengan araq. Nah, artine mun araq nyebut dirine jari nabi di akhir zaman, wajib tidak percaya. Kenapa? Keimanan te bahwa siaran baginda Nabi sino, nabi terakhir le zaman te, bahkan sampai akhir zaman. Ndeq araq, ini te kanggo gen percaya. Nih, keimanan te harus tekuatang, terutama menuju bulan suci Ramadan. Berikutnya, apa malik tekuatang? Kuatang bareng-bareng ibadah. Siapang dengan mangke. Apa te siapang? Sembahyang sunat te, periri sekali. Kan jamaah tarawih ite. Pira rakaat tarawih dah? 23 atau 8? 23. Nah, pira-pira berarti dapat tarawih? 8 ke 23 ke 20 sila wah. Nah, kadang ino, iya, macam-macam model te betarawih. Kadang dengan papahne burung kita imam si jadi imam. Julu ya lemas. Kenapa? Imamne lambat. Julu ya lemas. Dengan jemaah aja. Kadang dengan macam suwe om kecil, keren deh budi. Kan pembadaq sih, no. Dengan jemaah aja. Persiapan lengan piran, lengan mengke, tesiapang agen tepecu-pecu, sembahyang sunat, sembahyang duha, pecu. Nah, sembahyang tahajud adeng-adeng. Sembahyang qobliyah ba'diyah adeng-adeng. Kenapa? Kan dengan puasa sino wa amaluhu mudha'af. Pegoyan-pegoyan bagus te le bulan suci Ramadan telipat gandayang siq Allah. Epe pelungguh sembahyang sunat, ino pada pahalan te kaja sembahyang wajib di bulan Ramadan. Oh, sembahyang sunat. Luar biasa. Belum pahalane. Laguq ndeq ne bau dengan sino gen biasa sembahyang sunat le Ramadan. Amun dengan bulan Rajab ndeq tebiasayang diriq te. Nengke dengan tebiasayang diriq te. Mun temele menang bulan sepuluh sino, dengan sino kan biasayang diriqne main julu sebelum ne pertandingan. Pertandingan insya Allah. Ngena masih biasa di sholat sunat. Tegana tahun Ramadan mudah kita sholat sunat. Latih diri kita. Sampai tegirang sembahyang duha. Latih diri sembahyang. Macam ujian te kali tarawih ini. Kadang imam ne lambat, imam ne salah angte. Kadang macam wah. Ya Allah, kadang nane suku masjid, kadang papah nane, oh, kalau siang qadir, boy, karena berqadir. Kan araq dengan apa tarawih ne? Sallu salatal, apa ne? Sallu salatat tarawih jami'an rahimakumullah. Qadir, ne. Apa nama qadir je, boy, angkat ne. Papa nuras je, ya lemas dah nuras. Terangan nuras. Jangan begitu. Piran lengan telatih diri, mangke Bapak Ibu tiang. Latih diriq sembahyang-sembahyang sunat. Apa ne telatih? Latih diriq te besedekah. Sedekah. Nuh, nengke kenyekan te bebangun sini Bapak Ibu ya. Latih diriq te besedekah. Pire jaraq te, naraq rizkin te lebih, kepeng, sedekahang kepeng. Ni te bedoe kepeng, pemikiran bedeang te ilmu, sedekahang ilmu. Ni te bedoe ilmu, balung bedeang te, pelungguh si masih seger buger, milu, tono apa arane? Gotong royong. Ni te bedeang balung, ni te bedeang kepeng, ni te bedeang apa nak pemikiran, mana-mana berike senyum ini. Senyum ini sedekah endah. Lagu ne keruan ko senyum. Bilang bebalu dah ko senyum. La ilaha illallah, gua sunat dengan ko senyum. Nah, bekeruan ko senyum endah. Nah, artinya apa? Latih diri. Agan jemaq papa te puase, gampang ite nanjak semeton jari kiri kanan bale, dakaq-dakaq mana-mana polak. Mana-mana apa ke misalne kurma. Mana-mana kenyamen. Mana-mana, neh kadu beli bukayan. Tadi betul. Aku muni terbiasa lengan jelo, le orang berajapin aja. Susah berikutnya. Susah. Angkaq jamaah inu leq Ramadan no kan latih diriq te gen te bareng-bareng besedekah dengan. Ni kenyekan te bangun. Pire araq pelungguh kepeng, araq 1.000, araq te 1.000 sedekah. Ndeq tesemel araq 1.000 lalo misalne pinaqang diriq te celengan leq bale. Bilang jelo telep tono. 1.000 ke, 500 ke. Jemaq amun wah begaq, tadi terus apa arane pengurus musala. Bagian wah jari ne musala sini. Tauin siq dengan ngaji. Maka pire jelo dengan ngaji, ino mu epe pahale. Sedangkan epe leq bale mantu-mantu TV ngene ngabar rewot-rewot. Mun te pahale, kenapa? Wah penyumbang. Wah te besedekah. Araq dengan misalne solat ke tempat. Nah, ite leq bale tokol-tokol, mau ite pahale solat. Laguq ndaq ke solat fardu. Solat sunat. Maksudne ngumbe? Aduh, kan waktu besedekah menung. Ni kulaq wah sembahyang maghrib, araq wah sembahyang itu. Mau ku pahale wah. Kena ngono. Ino je pahale wajib, ino je naraq bau gen. Apa arane ndeq tebau sih kan apa beregaq-regaq ino je. Maksudne pahale-pahale sunat. Nah, ngono. Jadi latih diriq te gen besedekah leq bulan sini. Jemaq te gen wah jari masjid, jari musala ente, isi ye bareng-bareng. Jadi te gen wah jari masjid musala ente, PR te ndeqman selesai. Masih begaq PR te. Mbe PR te berikutne? Dendeq pinaq masjid musala sino maraq gorong batang. Sering saya sampaikan, amun araq masjid-masjid atau apa, nah, si minaq kenyekane bangun. Kenapa? Ngumbe te, dengan minaq masjid atau musala maraq gorong batang. Kita kan siaran gorong batang sino, due dengan minaq. Si tame sino araq sekeq. Sai si tame? Mayitne doang tame. Dendeq endah. Papaqne bebangun masjid musala, jauh, begotong royong, sebul sebul. Papaqne jari jaq ngerep leq bale. Nine ngisine. Marbot ke jana kadang tuh. Nah, nah, nah. Artine tugas te Bapak Ibu sekalian, ndeqne sekadar te bebangun doang. Laguan selesai ne bebangun sino, dendeq lupa. Isi ye makmurang ye musala te sino, makmurang ye masjid te sino. Latih diriq te leq bulan suci Ramadan. Sunnah-sunnah si ngeno-ngeno sino, amun ndeq tebiase gaweqne lengan awal, begaq susah te jemaq gaweqne leq bulan suci Ramadan. Latih diriq te adeng-adeng tipaq masjid. Adeng-adeng tipaq musala. Araq dengan anang masjid aning musala piran. Papaqne bagi empat korban dang ne taek. Tunggu beta, himet bagian. Oh, araq dengan taek masjid musala. Araq sekali atau dua kali dalam setahun. Piran? Idul Fitri, Idul Adha. Setelah ino sepi. Jumat. Ino pun kadang araq si beregaq endah bejumat. Artinya apa? Bapak Ibu tiang, latih diri ta. Agan ta terbiasa gawe kebaikan-kebaikan si jemaq titipna si Allah Taala leq bulan suci Ramadan. Karena lueq dengan ndeqne siap nerima rahmat, maghfirah, ampunan dengan Allah Taala. Dait endah araq si ndeqne kalah penting. Nah, ini si kedua. Apa sino? Teperhatiang bareng-bareng ibadah-ibadah te. Nengke lengan tesiapang diri te menuju bulan suci Ramadan. Telu, dende lupa endah. Ilmu tentang puasa harus pelungguh taoq. Ilmu puasa. Tiang mau ketahuan pira rukun puasa? Pira rukun puasa? Dua dalam kitab At-Taqrirat As-Sadidah dua. Dalam kitab Ithaful Anam bi Ahkam Siyam, Habib Zain Al-Ba'alawi Al-Aidarus, telu. Dalam kitab Hasyiah Imam Bajuri, empat. Mbe rukun puasa, baru orang rukun puasa, mun temele sah puasa, harus tegawe ini. Pertama, niat. Wajib teberniat bilang kelem. Yang buat tanganang, nawaitu minas saum, mana? Nawaitu saum maghadin, ente. Ini berniat, wajib ini bilang kelem. Dua, jauang per al-imsaku an jami'i mufattiratis saum min tulu'il fajri ila ghurubis syams. Dua, nahan diri dengan selapuq si batalang puasa. Mbe batalang puasa, pegaq mangan nginem batal puasa ente? Batal. Ngumbe tamu ndeq tesengaja mangan nginem? Misalnya rek dengan nih, kadang awal-awal puasa lupa itu. Karena biasanya uliqne lengan musala, uliqne lengan masjid di subuh sino langsung nyampah. Tiba-tiba subuh Ramadan pertama nyampah ya langsung. Sah puasana apa ndeq? Sah, laguq tetu nih. Sah tetu nah. Sah, amun tetu-tetu lupa. Jadi, amun araq misalnya masih dalam tok, apa bahasa ente bibir lah, karena todok-todok aja kasar gitu nih. Dalam bibir, dalam mulutnya ada masih sisa makanan. Araq dengan katanya, "Beh, puasa ideke," karena kayaknya kena bakelor misalnya. Kayaknya kena mangan waktu subuh ini. Wih, dia udah puasa ke amaq? Puasa. Yuh, kena mangan. Astaga, aku lupa. Tayana lupa, aman. Laguq araq masih sekediq dalam mulutne. Telan masih no. Tuna. Tuna kena telan nah. Karena ngumbe hukum puasane? Si batalang sino mbe. No, si tuna sino. Amun si ngoneq saja besur je aman. Ida nah ibu-ibu, ngumbe hukumne ngerasain jangan. Ngerasain kanduq. Kami gini kami girang beresin si mama, tong kami ngaken medang. Ini sini nih girang beresin. Ngumbe hukumne ngerasain jangan, kanggo apa ndeq? Satu ke. Baru kalian dua takut tidak. Wah, kanggo apa ndeq? Kanggo, laguq carande si penting. Carande ngerasain kanduq sino cukup. Nih misalnya nih kanduq detik. Tapi ayo, ayo. Nah. Kan taoq nih, nih. Taoq epe ya mun araq mangetne, araq pedisne, araq manisne, araq asim macem lah. Taoq dia lengan pe. Setelah sino silakan, setelah ino kumur-kumur. Setelah dengan ini kumur-kumur langsung selesai. Aman. Dia nang ngumbe-ngumbe mun anu carande. Laguq amun dengan aja manis wah anda. Berarti telande ya sino. Berarti mun anu nen kanggo. Aku paling aman aja nah. Agan dendeq tebingung-bingung kah? Dendeq warasain kanduq sino. Bae, wasa sente si bebuka. Angkaq ya bapak-bapak jemaah. Amun seandaine papa tepuase sino, araq kurang-kurangne kanduq sino, dendeq jurus piring kelep. Gedak ngetutu balung, laeq bime dari kenjitan, dik itong lajangan, dah ngono. Dengan puasa, bapak-bapak, tahan dulu. Ke sang bareh, apa arane, ngeperiri ya, apa arane, dah sejangan sino. Imun araq kurang lebihne, dendeq jurus piring kelep. Sabar. Kenapa? Siapa tahu ada yang puasa sane netok carane bersihin. Nah, sing ngono-ngono harus tetamu. Berikutnya, kanggo pelungguh nelen tusi. Tusi bahasa PP ini? Ha, air ludah. Kanggo apa ndeq? Kanggo. Kalau nggak keluar. Kanggo apa ndeq? Lah bingung ulama leneq ini ya. Hah? Kanggo laguq araq syaratne. Nah, ini penting nih. Yuh, amun ite kanggo gin nelen tusi je berat ite puasa. Kering susah kane antak, susah ite gen puasa. Ah, mbe misalnya siapa syarat-syaratnya? Pertama, syaratnya ayyakuna sofiya, hendaknya tusi te sino harusnya suci. Deneq ne becampur kance daraq. Deneq ne becampur kance sisa makanan. Kadang dengan sisa makanan misalnya malan ya, nyaur jangan rarit. Rarit bahasa tene? Ah, empaq no, padet no, ponet siong no. Rarit, biasanya rarit sino kirana ndak kete. Mun tetelan tusi te, merasa rarit. Hah, mai. Masih mai nang. Nah, kumbe kumbe sino, den kanggo. Kumbe nah, bukan jana telan tusi, telan te. Nggih tusi, laguq si becampur rarit. Berarti pada hukumnya pelungguh nelen apa ngelorang rarit. Rasa kedi ni tara besur, dah kan ada besur. Yang penting naraq tambah. Nah. Oh, si apa syarat pertama? Dua. Apa syarat kedua? Dendeq naman sugul lengan ene bagian bibir te. Harus di bagian dalam bibir. Berarti amun ebe misalnya araq misalnya araq dengan eloran. Well. Sedot elorne balik. Kanggo bende. Ndeq kanggo batal amun telan ya. Batal. Kenapa? Wah, sugul dengan bibir ndeq tehukumin elor, ndeq tehukumin air ludah. Laguan itungne jari aiq. Berarti amun keti telan ya malik batal. Sugul. Batal. Nah, macem-macem. Dua. Telu. Sugulne air ludah sino lengan bagian tene. Ndeq ne bagian dalem. Yu, emang bedane bagian dalem kance bagian tene. Be lengan tenao ya air ludah sino. Sugulne lengan te kance te. Kadang araq dengan mohon maaf. Tagane tindoq tengari. Tindoq tengari, si lelahne ngantuk. Tagane ngantuk ternyata, masya Allah. Si lelahne, majuran ngantuk ni, beruqne nelep otakne, teler perasaanne. Ngantuk. Setelah ino leq galangne, minaq ye pulau. Weh, pulau sino senger ne kate. Kan kadang deh, mun minaq pulau senger kate tu. Kadang papa te beji-beji, teni tok nepe. Leq kelembin te, araq batur ye. Apa tino mana? Parante, kan tok ti apa arane? Tok ti elor, tok de apa karena parfum ino kene. Arane parfum senger luar biasa. Amun kenti pulau si pinaqne leq galangne sino. Senger. Mambu kenante. Nah, mambu kate berarti ino lengan dalem ye sugul. Laguq mun biasa mambune jaqne lengan tene ye sino. Aman. No, ciri-cirine baruq tebau tetelan. Terakhir, empat. Apa ciri-cirine elor simu tetelan sino? Hendakne elorne sino elor de mesaq. Yuh, bener. Nah, elor dengan lain. Tuh, emang kowe kita nelan elor dengan. Mana, mana? Oh, saya payah kena bahasa toya, nah. Tekawa, laguq an maksudne ndeqne sino. Misalne, bedeang ide pepe pelungguh papu wai. Papu bahasa tene? Nah, bedeang ide papu beji. Papu sino biasane tagen ada mana atau anak te si beji sino. Ciumne sekene ante. Bibir te. Becampur air ludahne kance air ludah ipi. Ndeq pe kanggo gen nelanne langsung. Laguq kumur-kumur je lampuk. Iya kena nah. Amun nang ni, nganga, cuek, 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 bayar ngono aja. Ndeq temele, lagu ini kena nah. Atau misalnya araq pengantin baru. Pengantin baru. Jadi saran pengantin baru sini kan ndeq taoq waktu. Marah-arahnya dari ini. Bajang-bajang daman menghayal. Ya pona mun bujaan jurang ni ta dendeq merari rapat-rapat Ramadan. Keras coba. Oh, bare macam-macam di siang hari Ramadan terjadi persetubuhan. Si mama wajib nagan puasa 60 jelo berturut-turut. Ya aran kafaratul uzma. Jadi araq dan sana pengantin baru. Dengan lalu si kanganan di seninana cium na bibir seninana. Nyampur ludahna kance ludah seninaqna, dendeq langsung telen ie. Lebuan kumur-kumur ampuq. Ini syaratna baru tekanggo gen nelen air liur atau air ludah. Elor ke basah. Nah, ilmu si ngene-ngene sini penting tetaoq persiapan menuju bulan suci Ramadan. Araq endah dengan, mohon maaf, si lelahna ngawis. Araq dengan ngawis di ite? Wah. Apa endah pokoknya ini biasanya? Begabah. Araq dengan si lelahna begabah. Si lelahna lengan bangket. Si lelahna ngawis. Sore-sore ule. Rapat-rapat bebuka. Mele pe mandi, kanggo pe mandi atau ngumbe? Kanggo apa ndeq? Hah? Yo, kanggo apa ndeq lah? Kanggo ngene jamaq. Soalnya kira kita ngawin. Nah, ngumbe hukum dengan mandi selesai asar? Atau piran sebagusnya temandi ya, papate puasa sino. Nah, ngene Bapak Ibu ya. Mandi sino sebenarnya ndeq ngumbe-ngumbe. Hanya saja caran te si mandi harus teperhatian. Amun mandi sino al-ghuslul ma'muru bihi, nah, dalam kitab. Mun mandi si teanjurang, gara mandi si teanjurang. Misalnya mandi ya, mandi na sino mandi sunat Jumat. Kan Ngadu kurma. Kurmane sino ganjil. Berarti kurmane sino sai, telu, terus lima, pitu, siwaq, 11, 13, 15, 17, 19. Oh, ganjil wah. Dua sai. Laguq ndaq ada puluh, 20 sekiq alum kelorang apa ada buka. Kenapa? Tempuh lapar deh. Oh, nih. Cukup telu, selesai. Ya, pona kadang dah sunah berikutnya tagak tepuasa sino. Dendeq lupaq berdoa ketika tepu apa? Berbuka. Kadang ini ndeq naraq aran berdoa. Kira ngebang langsung talkop. Ilo naraq aran berdoa, berdoa semendah. Yang pun araq dengan kadang dengan ngendeng sikir ya sebelum nafsi berbuka puasa. Kan araq kadang anu, araq anu itu. Jadi ngendeng sikir ya. Teh, ngendeng sikir ibadah tetap berbuka kan. Nah, ini bagus kenapa ngamalang hadis. Jadi baginda Rasulullah bahasa kan bare ino apa arana salasatun la turaddu da'watuhum. Telu ndeq tagin tolak-tolak doane kata baginda Rasul. Sai di antarana as-saimu hina yuftir. Dengan si puasa, tegehna si bebuka puasa ni lagi tolak-tolak doa atas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini lupa berdoa itu. Yang puta anjurang itu. Ini tak tahu doa si belo. Mana-mana Rabbana atina sino orek bubu lima kali. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku mun mesa-mesa. Mun sikir barang je ndak ke ino ada kata-kataang. Nah, kendaitan dia tau berdoa dengan orang ida bareng. Nah, mun tak tahu dah, pikir tahu. Yang penting dia lupa berdoa, pikiran. Tegeh tesi berbuka puasa. Nah, ini persiapan-persiapan sini, piran tale siapang diri te, ni lengan bulan Rajab sini. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Oke, tah ini gitu dulu nanti. Mudah-mudahan ada manfaat nanti kita kelebuan te. Mohon maaf, telah kita baru datang. Aran jai kita lengan arah anak kita baru sebentar. Jadi nah, kita tunas maaf sedalam-dalamnya. Telah kita datang, lagu alhamdulillah masih ada semangat ternyata, masya Allah, tabarakallah. Nah, jadi sebelum tertutup, kita baca Al-Fatihah untuk kedua orang tua kita, selupuq dengan toaq ta, guru-guru ta, semua yang pernah nyumbang leq musolan ta, dengan si demen, dengan si demen leq ita, orang yang pernah berbuat baik kepada kita, orang-orang yang pernah menzalimi kita, dengan yang kita cintai, orang-orang mencintai kita, kepada ita, keluarga ta, ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa ilmu wa tamu. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.